gwirioneddol. Oedd ddim yn hawdd, na reit i fel la, ond ti'n sicr efo maint o gyfleon efallai mae'r Flint yn mynd i gael, mae'n cymryd ti ar y foli, does ddim cyfeiriad arni, mae o'n ymestyn i byd bach, felly does ddim reolaeth arni. Ond da gweld, mae gen i fel lygad am gol, gath o dipyn o goliau tymor dwytha i helpu cael y Flint y dyrchafiad na. Dwi'n licio'r ffaith nath o gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf. Rwy'n ni'n gweld Ancelotti'n deitha Calvert Lewin dyrnod o blaen. Mae bob un gol wedi sgorio tymor hyn efo un cyffyrddiad. Dyna beth mynd i gael ei mewn i gêm o gymryd un cyffyrddiad herwydd. Ti'n mynd gadael y golwr setio hyn. Donald ag at Hugh. Ag o flaen Hugh, mae pawb yn disgwyl am y fel dda, di honna ddim yn dod ffwrdd, mae Burrows ar bel. Mae Smythe a Burrows yn casglu dipyn o'r bel yng nghanol y cae. Ac i'r dde a'r chwith, maen nhw'n gallu canfod lle wedyn, dau weithio'r caled. Ie, dwi'n licio Burrows o'r mae igon hapus i dderbyn y bel na mewn pan wedi cael ei farcio. A mae'n gymryd i'w bas, mae'n gymryd i'w gyffyrddiad bach ychwanegol. Fawcs, honna bel dda. Ac Mike Lewis yn ei gwylio'r holl ffordd. Tas o honno wedi bod ym mhen arall y cae, felly bod yn anodd i golwr, ac os mae'r haul sy'n yn llygyd chwaraewyr y Flint ac yn llygyd ni, mae'n andros o llachar mewn. Mae yn go iawn. Fydda fi fod yn gweld un hanner y cae yn iawn. Erwydd mae o sydd i mewn gwynebau ni. Dim gwyn o'r gwrs. Neis gweld yr hael allan. Burrows a Baines. Nôl eto at Burrows. Eto, Clagan. Fawcs, mae o'n brysur iawn. A mae'n mynd i orfod bod, a chi'n teimlo. Baines, oedd am yn pied pwysig fan'na. Allan, ddim yn gafliad i'r Barri. Mae Baines wrth i bod, cynnig i hyn, i ymuno lawr yr asgell dde yna. Mae'n sfedrith o, bod nath greu 2 gol nos yn o blaen, derwydd o'n cefn. Baines eto. Yna gefnwyr da ar y cae yma. Baines, Nathan Craig, Hugh i'r Barri. Sy'n daco bach hwyr mynd yn dyd. Baines yn chwarae bel lawr yr ochr dde, ac ath o lawr yn sydyn. Dim ond ar llawer yn ni. Danby, wel fe chwaraeaf hwn 113 o gemau o lynol i gair. Mae gen i fo brofiad Baines, Smythe, Burrows da iawn, dan bwysau gan McLagan, allan at Baines, Burrows ar gael os dy angen o. Mae'n gystadleuol iawn yn sydyn. Dydy ddim y gêm un ochrog wedi'n bygwth bod a dipyn mwy o feddiant nawr. Rwyddwch chi be gan Flint a pob clod iddyn nhw am hynny. Ac os oedd hi'n edrych yn anodd iawn yn mynd i dy cynnar iddyn nhw. A mae Burrows wedi dechrau cael gafel yn ganol cae yna. Dyna beth sydd wedi digwydd. Wedi dechrau rheoli'r sioe. Wedi nhw dal cael oed mewn i'r gêm. Lle wedi ddo gyflymu'r tempo nes, slofi lawr y tempo. Sbiwch ar yr opsiynau yma. Ai Baines, ai Craig, dau sy'n gallu taro nhw mor dda. Craig nath i! A ddyle rhywun Malcolm Allen fod wedi ymosod honna. Does am cwestiwn. Mae hwnna yn bel sy'n gwahodd rhywun jyst cael blaen i droed neu blaen. Jyst rhywbeth yn yli pel. Mae hwnna yn bel o'r safon ycha gan Nathan. Pam os a neb di ddod i fewn ar ni. Ti'n gwybod beth mae'n mynd i gynnig? Mae rhaid chdi ddod i fewn ar hwnna. Ie, yn union
Be mae'r rheolwr yn ei feddwl. Mae'r tri ohono ni'n gytun, Malcolm. Ond unrhyw fath o gyffyrddiad, oedd yna'r pŵer ar y croesiad, ti'n mynd reit llaw ar anni yma yn y gornel. Nawr te, un ochr oedd hi'n Craig. Nawr, Baines. Hwna braidd rhy agos at y golwr. A mynd â gyfle fan hyn i'w rhyddhau hi'n gyflym a mae wedi gwneud i'w gapten Green. A sbiwch, mae'n gallu cicio'r bel mlaen gymaint a hynny. Ac mae wedi gwastraffu fan oedd hwnna'n bas sal. A tro dybiau i'r rheolwr y Barri i fod yn flin ydi nawr. Dyle fod i gyda well. Da ddim yn bas anodd chwaith, ond yna'n pwysau yna fo. So, just ymlacio di mynd bach pan ti ar y bel. Just dod yn hunan meddiannol a just pas bach efo'r pwysau cywir. Bradley ath amdani. Burrows, Baines. Howard, pasach glyfer gan Howard fanna. A Cadwaladr oddi ar Hugh a mae'n dafliad. Da ni wedi cael digon o dyn yma ar y bel eto na ddo. Baines yn mwynhau hun. Cael ei gadael iddo fo. Un peth ydych chi wedi bynnu ar ydy Wes Baines a Nathan Craig neu gwasanaeth nhw i fewn i'r cwrs Cosby na. Dyla'r blaenwyr fod yn barod. Bradley. Hugh sy'n ar ei waro. Allan at Baines. Baines a chyfler hoedd i fewn. Dod oddi ar Hugh i Bradley. Mae oedd i geid yn dda. Mae'n chwaraeo'r bach clyfer Bradley. Ac oedd hi'n werth yr ymdrech at y postyn gosa na. Wel, mi oedd o. Sa'n neb sy'n taclo chdi, dyna di y peth. Unrhyw chwaraewr ifanc sy'n gwylio, de. Mae angen neud hyn. Y lib mae'n neud, mae'n jyst cadw ar y bel. Di Hugh i'm isio i daclo fod o. Mi sy'n dynnu fo'i lawr, mae'n gyrru fo un ffordd. Dim ffordd arall. Yr ergyd yn i fewn i'r ddeiar. Ergyd hosan yn y diwedd. Ond eto, maen nhw'n tyfu mewn hyder o blaena ni a Flint. Y bel gan Fawks. Ond ni'n sôn bod y chwaraewyr gwalltog ar y cae, mae'n chwaraewyr tal iawn hefyd. A un o'n nhw yn ddiamheol ydi Fawks. Yna amddiffynwyr canol cydnerth gan y ddau dîm. Nash yn un ohonyn nhw, allan at Baines. Union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Ac mae'n llawer gwell gêm nag oedd y munudau cyntaf ni awgrymu. Wel, dyn nhw'n mynd i chwarae gyda'i ddesbynyddo, neu graddo, ac mae'n unwaith. Wel, mae'n ragor o bêl-droed i ddod, ac mae Fori yn ddiwrnod arbennig iawn ar S4C. Y gêm ddiw gyntar ioed o uwch gyngrau'r Merched Cymru. Caerdydd yn erbyn y pencampwyr Abertawe. Mae'n ddarllediad hanesyddol. Mae o ganddo ni ac yn cychwyn am 10 munud i 4 pnawn Fori. Nawr te, o'n i'n meddwl bod wedi clywed stori wythnos yma bod na ddau ddyn o Hollywood yn prynu'r Wrexham. Gwrandwch ar hyn, mae Chelsea ar ei holi yn erbyn West Brom o 2 gol i ddim. Nes i gweld hwnna'n dod. Mae eisiau Deadpool ar Chelsea. Enwedig ar ôl, de. Sut mae West Brom wedi dechrau'r tymor. Wel, mae Flint yn gwisgo'r un lliwiau a West Brom. Di hynny'n arwydd dybed. Wel, gyda nhw'n record campus yn ebyn y Barri dros blynyddoedd, ond dyn nhw ddim wedi chwarae nhw ers blynyddoedd na ddo. Wel, mae'n 2 mlynedd ar hugen ers i'r ddau dîm yma gwrdd yn y cyngrair yma. Ac oedd Wes Baines yn 8 oed. Ac pan ath Flint i lawr, dwi'n credu mae'r Barri, oedd ymhen arall eithaf y cyngrair ac yn bencampwyr. Hwna'n basfach dda gan Fawks at Baines. Mae Smythe i'r rhoedd i fel MacDonald, Bradley eto. A Bradley ydi Jarvis Flint yn de. Llon llaw, niwsans, ymosodol yn ei chwarae. Fawks, diolch i gael cyfle'r gydio nadi, mae gan Craig falle. Mae'n disgyn i bwy i Cadwaladr, ardderchog gan y golwr, ardderchog. Ia, a Bradley fewn y diwedd i fler.
Ond oedd hwnna'n chwarae da gan y Flint ac yn chwarae arbennig gan Mike Lewis yn y gol. No, mi oedd o. A folks efo'r bel allan i fan hyn, edrych a mae'n Nathan yn gosod un, dydy, yn champion, bydd o'n mynd am y gol. Mae'n mynd ar draws y gol, o Liam yna ail gyfla i Cadwaladr. Mae o ar bodiau draed. Oedd y cyffredin yna ddim yn gorau, mae Mike Lewis yn ei mor dda i gael y bloc ani. Mae allan mor sydyn ac yn newr. Ond mae hwnna'n gyfla da. Ia. Y Flint sydd wedi cael y cyfleon. Nhw sydd wedi dod agosa at sgorio. MacDonald. Drest fel drws beidi. Ti'n gwybod be, Cadwaladr, sy'n cyffreddiad cyntaf o'n un da fan'na, sy'n wedi sgorio. Cyffreddiad cyntaf yn dod wrth y gol, felly oedd yr ongl yn un anodd efo sgorio. Rhaid fi ganfod o, oedd y ddiolchgar, oedd ergydd gan Nathan, pob wedi stopio. Nath o ddim. Nath Cadwaladr, oedd o ddal yn effro, just y cyffreddiad cyntaf yna, ddim yn gosod i am yr ailyn yn bedfaith. Ac ergyd oedd i gan Nathan Craig yn des. Ti'n gwestiwn. Cyrraedd mewn at ymyl y cor Cosby a Green ddoth mewn. Yn at y tu ôl y gol na, mae yna rwydi uchel. Fel bod y bel ddim yn mynd i'r môr. Mae honna wedi mynd mor uchel dros y bar. Mae wedi cyrraedd y ddyfrdwy. Ti'n gwybod be, dwi'n disgwyl gwell gan y dyn yma, sti, oherwydd dros y blynyddoedd, mae Savona wedi bod mor uchel, mae'n gapdan ar y tîm yn y Barri. A nath o just plygu nôl ar yr eiliad dwytha yna. Mae'n, oce, dydy beth yn mynd ffordd i hun yn y gêm iddo fo, ond dwi'n just dweud, pam ti'n dod ar fel mae'n gyfla gwych, mae'n ganol y gol, just pen dros ni. Pen dros ni, a wedyn ni wedi gadw i lawr beth bynnag. Oedd yna rhywun yn Lloegr yn ffansio bod yna bel yn dod i'w dio, nath am cweis cyrraedd. Oedd yna ambell i wylan mewn peryg. Craig. Dwi'n licio Burrows yma. Ia. Mae o mor, ti'n bo, hoffus isio'r bel trwy'r amser, mae'n opsiwn i ddyn ar y bel. Dim ond jyst yn cael ei farcio, mae o dal yn ffindio rhyw ongl bach i dderbyn y bel i fewn. Mae'n cadw i symud pan mae angen, mae'n tynnu. Ti'n bod os di y Barri wedi cael pwysau mewn, wedyn cymryd cyffreddiad bach ychwanegol i dynnu'r pwysau oedd yw'r tîm i un. Efan. Bradley. Howard. Ac mae hwn yn bryniad bach da i'r Flint yn dydi Howard ma. Hynny yw profiad efo Cey Conna. Arwydd eto ar hyn mae Flint yn ei fwriadu ar uchelgais ganddyn nhw. Y bas gam yn mynd i McLagan. Da chi'n isio Kelly yn mynd i McLagan. Y berad Green. Green yn chwilio Jarvis. Off! A wyddoch chi be, Malcolm? Ddyle Jarvis di gwneud y well, ddyle fod i cyrraedd honna. Dwi'n gwybod beth i'n neud mwy o'n drech, ond dwi'n meddwl dyle fod i jyst i tynnu'r pwer wrth y croesiad. Mae Gonawd deud am y blaenwr i'n rhedeg i mewn, a ia, fysa Jarvis yn mynd i taflu hyn. Ond a fysa fod i'n mynd i crymannu honna o gwmpas i mewn i'r corridor ansicrwydd na rhwng y golwr a'r amddiffynwr. Mae'n berffaith o bel, pa ydych cael fi rong. A na Jarvis rhaid gweld bod ti'n dod, efalla ddim. Oedd ar ei sodla, efalla oedd o. Mae'n rhaid fod yn barod beth bynnag a jyst taflu dy hyn i'r posti pellau i sgorio. Wel, mae'r ddau dîm, mae'r ddau dîm wedi cael pêl wych ar draws geg y gol. A cyfle i hwn a chyfle i hwn. Craig. Arwyd nôl at Craig. Ardderchog gan Howard. Ond da wedyn yng nghanol y cae. Ac Jordan Cockfell oedd hwnna. Da ni'n di sôn llawer am Jordan Cockfell, a falle bod hynny yn dangos gystal ma Fawkes a Burrows a Smythe di bod yn gwneud. Ac mae hwn fel arfer yn rheoli drwy'r ganol cae. Wel, mae eto yn chwaraewr bach taclus yn ganol y cae na. Bradley. Mor anodd i daroddi ar y bel. Nath o'n dda fan ei gael ei ergyd mewn. Ac o'n i'n sôn am un Cockfell, mae yna gyn chwaraewr Cymru yma hefyd, Jordan Cockfell ar y cae, David Cockfell. 24 cap dros i wlad. Mae o ar y fainc, di pethau mae'n gweithio allan iddo fo yn y byd pêl-droed ar hyn o bryd,
ond oedden ni'n sôn am uchelgais y Flint, dyna uchelgais gan y Barri i fydd hwn i uwch gyngor Cymru. Wel, pan ti'n meddwl 32 oed blwyddyn hyn a Gareth Bale, oedd o'n y garfan llawer gwaith cyn yr Euros yn 2016, ac mae gynnu fo dal flynyddoedd ar ôl does yn 32 oed. Mae o'n ogyn ffit. Dod i gael i gyfle efo'r hediad yn y tîm eto, ond fi'n siŵr bydd David yn edrych ymlaen i hynny. Mae hon yn gêm gystadleuol dda, mae Clagan. Na te. Mae Wharton. Diom bydd hoi fyny, o pawb. Oedd o'n iawn di sefyll yn stond pan drawodd y Clagan honna, nid Wharton. Fe welodd o'r bel ryd ac athor i holi. Digon o grysa coch yn y cwrt cosbi, sa'n di bod well fel. Di honna y math o benderfyniad fasa y Barri wedi gallu chwarae ymlaen bydde. Mae hwnna'n dod â'r bel yr holl ffordd nôl. Dyna be oedd Niall McGuinness ar ochr y cae yn meddwl hefyd. Hanner awr o gêm gystadleuol iawn. Ac mae rhaid i bobl gyfadde, dwi'n siŵr, ar gychwyn y tymor, amser y plyffwydo. Oedd na nifer di bod yn sôn, falle bydde Flint yn ei chael un anodd nawr te. Fe welodd y dyfarnwr be weles i, Jordan Cottrell a Burrows yn cael brwydr fach oddi ar y bel. Ac mi edrychodd y dyfarnwr, a doedd o ddim yn bodlon gadael hynny i fynd. A chwarae teg i'r dyfarnwr ifanc. Nath o ddigwydd gweld. Mae di delio fo hwnna wan, y sefyllfa yna, y digwyddiad yna'n broffesiynol iawn, dwi'n meddwl. Erwydd mae hwn, Cottrell, wedi bod lawr y lôn yma o blaen, do. Ac y gwir amdani ydy, dyna'r math o chwaraewyr sa'n pethau gallu mynd yn hyll ac yn fler os di'r tair yn dal i ferwi, de. Go iawn, a mae Burrows, de, union y chwaraewr i fynd â dan i groen o. Ac mae'r dyfarnwr yn syllu, yn dal i syllu i'w cyfeiriad nhw tu ôl iddo fo. Mae Mike Lewis yn disgyn ar ei ben ôl wrth gymryd y gic. Mae'n dal yn fyw, mae'n dal i mewn. Amser canol bwyntio eto, mae Clagan. Tackle dda. Gornel yn y diwedd, Baines gath y dacl mewn. A rwan ydy'r pethau bach na ti angen wneud. Wwan ydy'r disgobliaeth. Wwan ti'n gorfod marcio dy ddynion. 50% bron o goliau yn yr uwch gyngor yn cael ei sgorio o cicia gosod. Green sy'n paratoi gymryd y gic. Cottrell yn hytrach y capten. Dan ddwyn y golwr. Llawiad da gan y golwr. Oedd na wthiad fan yna nagodd, dim ond tafliad fyddi. Wel, oedd hi ddim mor hir yn ôl na Danby ennill Cwpan Cymru efo Ceicona. Cummings i mewn i'r cwrt. Mae Clagan yn mynd amdani hi. Na ddim cyrraedd i droed o. Mae safon pasio'r Barri. Dy ddim digon da, mae di'r cywirdeb yna, a dos am parch i'r bas i reid siawn sydd gyn chwaraewr o dy gwmpas dy ffrindiau i fod yn y tîm i drystio fo. Da, dwi'n neud y bas na i chdi, edrych ar ôl i, drwy'n ôl i fi os ti isio ne, na ni chwarae nôl arall. Mae Barri well na hyn, ond mae y Flint chwarae teg i'm yn gadael nhw, mynd i unrhyw fath o'i steil. Green y capten. Chwilio am y Clagan. Mae Clagan arian byw fel arfer Nash yn glynu ato fo. Un o'r chwaraewyr na Sam Medri, neu rhywbeth mewn chwink, jyst rhyw fach bach. Ac un o'r chwaraewyr na, chi rhyw deimlo weithiau sy'n mynd i ddeud, dwi'n mynd i afel yng ngwar y gêm, ac os di'r chwaraewyr o'n hwmpas i ddim yn geid yn arbennig gyda. Mae Jake Phillips yn gwmni ni pnawn yma. Jake, be ydych argraffiadau chi o'r 35 munud cyntaf yma?
Mae wedi bod yn gêm reit cyson o ran y ddau tîm. Oes am lot ynddo hi. Mae rhan fwyaf o'r chwarae wedi cael ei wneud yn hanner Barri, really, sydd yn dda ar gyfer Flint. Maen nhw wedi cael cwbl o gyfleoedd os ydy'n gwneud hanner cyfle, ond os maen nhw eisiau beth allan o'r gêm, mae'n rhaid iddyn nhw gael rhyw fath o gol cyn yr hanner amser pan mae'r pwysau ymlaen gyda nhw. Diolch Jake, gawn ni ragor ganddo chi yng Nghwmni Dylan yn ystod yr egwyl a cefnwr y dre newydd bellach. Ac wedi chwarae yn erbyn y Flint yn barod nawr te, mae'r tafiad yma i'r tîm cartre. A oedd yna awgrym bod ni'n cael ei chymryd yn gynnar gan Smythe, ond mae o'n i gadael i Nathan Craig. Nathan Craig, un cawr at gawr arall Bonton. Amser i fod yn amyniad gan hwnna'n basfach dda. 3 chwaraewr mewn crys coch. Mae'n cyrraedd Craig. Smythe. Chwarae'n am y neddgar, dim cweit yn cyrraedd y nod. Byddai'n mynd i dymuno i honna fi nôl gymaint. Na, yn cyfle i'r Barri symud allan rwan i llinell hannar bron. O'n i jyst meddwl, efalla, fysa Gavin Chesterfield wedi gwneud hyn bach mwy o'i waith cartra ac ar ewin i chwarae'n erbyn Nathan Craig i gymryd o ar. Baines. Croesia da eto gan Baines. Smythe ath amdani oedd hi dros i ben o mae gan Fawcs. Mae Craig yno hefyd. Fawcs yn ei tharo hi ac yn cael cic gornel. A hynny oedd hi ar Wharton. Nail wrth i fod efo'i dîm hyd yn hyn. Maen nhw wedi bod yn chwilio am y bylcha bach yma i chwarae'r pelidwad, ond maen nhw bod tro pan mae Baines neu Nathan Craig ar y bel, maen nhw'n trio cael ei mewn i gwrs gosbi, a mae'r blaenwyr yn gwybod hynny. Yn y 10 munud ola. Ac yn y 36 munud sydd wedi bod, mae'r hael di hen ddiflannu. Baines. Ond yn gofyn! Mae'r golwg wedi dod, mae wedi cholli hi. A nath Cadwaladr redag i mewn efo fan hyn. Mike Lewis ar un bendant fydd. Llawiad oedd hi. O, iawn. Oedd Mike Lewis yn nilla. Oedd yn y safle nella oedd digwyddi. Ac oedd yn agos i'r bel. Da ni'n gwybod mae'n cael gymeriad yn hwn a fydd y blaenwyr y Flint yn gwybod hynny fynd. Hugh. At McLagan. Nash yn uwch na fo. Baines. Llobwyllog. MacDonald. Oedd ar ei gri Cadwaladr. Mae gan Cummings. Digon o le yng nghanol y cae. Press. Jarvis. Cottrell. Chwilio am Hugh. Ac yn y diwedd mae Howard yn ôl yn cynorthwyo. Nes di weld Burrows yn just yn dwy'n y bel ar wrth Cottrell unwaith eto. Cottrell yn trio cael yr ergyd i mewn, oedd y Burrows dim just yn ei marcio fo i gonagos, oedd yn trio dwy'n y bel. Trio dwy'n y bel ac ath o'i just blaen i droed i ni. Ac oedden ni'n sôn bod ni ddim di sôn llawer am Cottrell yng nghanol cae. Fe soniais i fan am press. Dwi'n cofio sôn amdano fo chwaith. A dyna gystal mae Flint i bod yng nghanol y cae. Wel, mae'n benwthnos o chwaraeon. Ac di-sadwn nesa, mae'r Giro d'Italia yn dechrau ar S4C. A mae'r cymal cyntaf yn fyw. Hynny am 1 o'r gloch. Wedyn fydd yna uchafbwyntiau gyda'r hwyr. Ac wrth gwrs, mi fydd Cymru yn dilyn Geraint Thomas. Allwch chi wneud hynny ar S4C. Oedd y llawiad yna gan Smythe o dan drwy'n y dyfarnwr. Oedd yna'n llawiad oedd yn gallu gael ynglyn â bo. Na, Cottrell, sefyll dros on eitha. Mae gynnu fo'r gallu. O, na di. Ti'n gwybod beth. Mae'r dyfarnwr mewn i'w 4 llad i fod yn mynd i'n gwyno. A na i byth gwyno pan mae mor agos o hynny. Ond o'r ongl nes i weld. Oedd hi'n lawiad? Oedd o'n anlwcus yn doedd. Ac os eith hon i gefn yr hwyd, fydden nhw'n teimlo bod nhw wedi cael cam. Dwi'n meddwl i'r Cottrell fynd amdani mewn i bell. Chydig bach o ffrio
yn amddiffyn y Flint yn cweit yn hapus efo mae'n cael ei gosod. Mae'r bel yn mynd i mewn yn hydrach nag yn ergyd fel oedd Malcolm yn ei awgrymu. Y Clagan yn dod i chwilio amdani hi. Yn symud i ochr dde y cae. Chwilio i gael y bel i mewn! A rywsyd mae honna wedi cael ei chadw allan Jarvis at amdani. Mae'n rhaid fo sgorio. Ti'n gwybod pam? Mae o di amseru hon yn berffaith. Mod i'n mesur hediad y bel yn yr awyr. Mod i'n neidio'n gynnar. O'n i faint o ochel. Gret gan McLagan. 2 sgil bach da. Mae o yna mor gynnar. Mae'n defnyddio'r amddiffynwr fel rhyw ystol bach. Mae o just i gadael y bel. Taro i gorin i ben o. Dim i dalcan o. I gorin i ben. Mae'n di eitha. Mae o'n gorfod cadw lygad ar hwnna tan yr eiliad dwytha. Mae o angen jyst y cysylltiad llia. Dom angen pwer. Mae o mor agos i'r gol. Mae'n hawddach sgorio na methu. Ac os dio unrhyw gysur i Jarvis, a fel oeddech chi'n sôn am ddefnyddio'r amddiffynwr fel ysgolbach, mae rai fi gyfadde, o'n i ryw deimlo bod na wthiad i bod, a dwi'n meddwl bod na ge cryd wedi cael ei rhoi. Ond o safbwynt gwaith McLagan, mae hwn yn heiddi ganmol hefyd yn dydi. Oedd, just y sgil o stopio y bel a wedyn symud i eto. Yn y cyfamser, mae yna garden felen wedi cael ei rhoi gan yn erbyn Cadwaladr. Ie, tam. Sbiwch mae fraich yn cael ei daflu at MacDonald ac i fod yn deg efo'r dyfarnwr ifanc, hollol gywir. Mae o, a mae o reit ar ben y digwyddiad eto, ond efo Cadwaladr yma, mae o'n gwybod mae MacDonald yn mynd i giro lot o beth yn yr awyr, oce? Felly, be mae o'n gorfod wneud, ydy neidio'n gynnar, mae'n gwybod drwy'n gwaed, gyda MacDonald wrth y cae, efo'r fraich na wedi cael ei taflu nôl, a mae Cadwaladr yn gorfod neidio pan mae'r bel rhyw 5 lladd i ffwrdd. Felly, wedyn os di MacDonald yn isio cyro'r bel, mae'n rhaid fydd o trwyddo fo, a mwy na lai geith o drosedd. Mae o'n neidio pan mae'r bel i'w ben i ben, felly mae'n hawdd i MacDonald giro fo'n yr awyr. Ie, di hwn di gwneud dim byd o'i le i fod yn deg. Yn y 5 munud ola o'r 45, mi fydd na dybiau i o leia 4 munud amser ychwanegol. O, mae o. Jarvis ath lawr, ath o ddisgyn yn wael. Baines dwi'n meddwl oedd di mynd fyny efo fo. Ac ar ôl rhoi triniaeth i MacDonald, mae rhaid i'r tîm meddygol fynd i chwilio am Jarvis. Ti'n gwybod be, mae hon yn edrych iawn. Mor. Edrych as yma'n glanio fan hyn. Mae'n edrych mor ddrwg. Ond sut mae o'n eistedd fyny, mae o'n ogyn mor cryd yn y bam. Mae'n anifir tydi. Hynny, fel fydoch chi am y peniad gafodd. Mae'n neidio'n uchel, Malcolm yn dydi. Mae o'n mynd yn gynnar, a mae o'n neidio ar draws pobol, a mae o'n mynd yn uchel. A mae o'n hofran. Ond ella mae o'n mynd rhy gynnar. Yn anffodus, os da chi'n neidio'n uchel, da chi'n disgyn o uchder yn dydach. Ydych chi'n brifo. Ac mae rhaid fo adael y cae. Dwi'n meddwl bod yn hapus efo hynny, a mae hon yn rhyw reol sy'n yn gyrru chwaraewyr yn benwan, ond mae wedi cael triniaeth. Felly rhaid fo fynd at yr ymyl a wedyn aros am y gwahoddiad i ddod nôl. Dwi jyst falch bod o'n i oce i ddod yn ôl. Wel, hanner llawn digwyddiadau, Malcolm. Do, mae di hedfam. Eibio am yr 2 dîm. Na ddyd. Y Flint wedi creu argraff yna fi. O, a fi ne. I feddwl oedd y Barri yn Ewrop. Dipyn o misoedd yn ôl. Hon oedd y prawf iddyn nhw. I fi ar ddechrau'r tymor, mwyn wedi cael dechrau gwych, 2 fuddugoliaeth allan o 2. I chwarae fel hyn yn ebyn y Barri, mae hyn yn mynd i llond trol o hyder iddyn nhw'r stafell newid na. Bradley. Mae Bradley wedi cyrraedd Cummings yn hawdd iawn fanna. Mae'r bel fel taten boeth da ni draed o braidd ac yn y diwedd. Fe gafodd yr amddiffynwr ddod nôl, ond o'na gyfle fanna yn doedd. Wel, ti'n gwybod be, mae wedi gwneud y beth anodd i dwyllio Cummings fel math o mynd mewn o. Mae'n cymryd gormod o amser efo'i ben i fyny wedyn, yn chwilio am chwaraewr i basio i. Edrych am ei ben o'i fyny. A wedyn, mae'r Dale wedi cael ei gipio wrtho fo gan Cummings yn rhedeg yn ôl. Bradley, mae'n edrych yn eich berig yn ar y gyntaf yma. 4 munud o amser ychwanegol oedd ym hoffwydoliaeth i. A da ni'n deall mai dyna faint amser fydd Baines yn cael y gec. Fe hedfanodd
Fe hedfanodd capten y Flint i mewn, ond y McLagan yn ôl yn cynorthwyo. Gwaith da gan McLagan fanna, o dan drwy'n Ffawcs. I'n meddwl bod hi ella'r llia y Bowen Burrows ar y cae. Ddo sy'n penio i ffwrdd. Maen nhw'n dod o'r dde, maen nhw'n dod o'r chwith. Maen nhw'n beli da i gyd. A mae yna un cyfradd o'r llall yn cael ei methu. Wel, Pel, Nathan, unwaith eto, edrych ar efo, wrth i fod un o'r resymau mawr pam nath o ddod yma efo'r gallu sy'n ganddo fo, wrth gwrs. Ond, ti'n mynd eich prynu gwasanaeth fel a mae'n just hedfan heibio'r gol na. Just cyffyrddiad amddiffynwyr y Barri oedd o. Na, sbiwch. Pimp o gicio gornel i Flint yn barod. Mewn â hi eto! Arbediad adweithiol! Anhygoel! Anhygoel! Ffawcs ar peniad. A dyna un o arbediadau gore welwch chi. Dwi'n wedi bod fe'n iadol dros y blynyddoedd y maic, ond mae o'n medru neu hyn hefyd. Gath o chwinco eiliad i wneud yr arbediad yna. A mae'r pwysau yn ôl eto cic gornel arall. Maen nhw'n dod o'r dde, maen nhw'n dod o'r chwith a Ffawcs ar ei droed chwith fanna. Ond i fynd nôl at y cyfle blaenorol, oedd y peniad yn gôl yr holl ffordd, ond i bai am un, law, chwith. Wel, y gwasanaeth eto, bens tro yma o'r asgellau yna. Mae Ffawcs yn curoedd un, mae'n cael mwy na lladdan. Mae'n gwybod, mae'n mynd i just cael cyffyrddiad i cyfeirio i'r postyn pell yna. Ond mae Mike yn just yn ymatab. Mae'n gredd i golwyr hefyd fel blaenwyr. A mae o'n neud y llaw chwith na ni'n creu a neud arbediad gorau'r tymor hyd yn hyn. Da ni di cael popeth Malcolm yn yr hanner cyntaf yma ar wahân i un peth. Nawr te, mae McDonald yn ôl ar y cae. Dim enw ar y gris newydd o. Hynny acos bod y gwaed ar yr hen gris. Ond o'n i'n nabod McDonald, mae o'n gawr. A fel arfer, mae'n ennill y peli gyd yn yr amddiffyn. Ac wrth fi ddeud hynny, mae'n bach o sbodach amddiffynol. Wel, Bracli ath mewn amdani. A hynny ar ôl i Howard greu dipyn o hafoc. Ond mae rhywun yn ei chlirio, a dwi'n meddwl y McDonald oedd o, ond Cadwaladr Arwood sy'n fan hyn rwan mae'n neidio. Wel, Cadwaladr sy'n neidio fan. Be mae'r cyfan yn golygu ydy bod na gic gornel eto i ddod i mewn. Craig i'w chymryd i. A mae'r Barri, wel, wedi goroesi storm yn y munudau ola yma. Pel ar ferchog. A Bracli, gormod. A ni'n meddwl falle dyle Bracli di dal honna. Ond bob clod i hwn a'i dîm. Ar ôl 10 munud agoriadol, pan oedd pethau mae rhaid i fi gyfadde yn edrych yn ddrwg iddyn nhw. Colli dyn ac dan bwysau yn edrych fel bod tîm hwn yn llawer hi gry iddyn nhw. Mae Flint di troi y gêm ben i weired. Nhw sydd wedi bod yn gofyn y cwestiynau. Os gyda nhw'n byd i ofni, mae'n wedi gweld hynny do. Da ni'n gwybod mae'r Barri well na hyn efallai. Mae'n nhw bod yn barod am hynny'n yr ail anna ond y Flint. Fel udodd o bore yma, na mae gen i sydd fi. Be gyda ni golli? Da ni jyst yn allan efo'r ryddad o jyst trio creu argraff yn y gêm yma ac yn y gyngrair. Green, chwilio am Jarvis, mae dros ben Craig nawr te. A Jarvis fwydo McLagan, fel y bwydodd McLagan. Jarvis. Cummings, McLagan, oeddech chi'n teimlo bod yna gic siswm ar y ffordd, nath o hanner meddwl yma peth. Pendiad bach y tu hwnt i bawb, a mae'r dyfarnwr di gadael i dipyn mwy na'r 4 munud gael ei chwarae. Chydig eiliadau yn weddill. Ac mae'r tempo di bod yn gyflym a hynny heb unrhyw ysbaid. Gêm gyflym, gêm llawn digwyddiadau gystadleuol. A'r ddau dîm yn trio chwarae pêl-droed yn y ffordd cywir. A dyna ni, ar ddiwedd y cyfan, un peth sy'n ar goll, goliau. Un arbediad gwych, un cyfle campus i hwn. Y ddau dîm di cael eu cyfnodau
Ffawcs dal methu dall sut bod e heb sgorio, digon i drafod, a mi gawn ni wneud hynny pan ddewch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae'r Flint yn ôl yn uwch gyngor Cymru ar ôl dros 20 mlynedd ar Barri yw'r herydd nhw heddi ar cae'r castell. Mae wedi bod yn dipyn o hanner cynta yn ddisgwr ar yr egwyl. Mae'n poethi yn araf bach yn y Flint. Y Barri'n agos, y Flint yn agos dros ben. Maen nhw wedi taro'r bar ac mae'n ambell i arbediad campus yn golygu bod hi yn ddisgwr ar yr egwyl. Y Flint yn cael dechrau da y tymor, dechrau da i'r gêm hefyd. Ond disgwyl rhyw i ar yr egwyl o uwch gyngor Cymru JD. Mae'r gêm fyw i chi ar S4C. O Jake Phillips, amddiffynwr y Dre Newydd sy'n cadw cwmni i fi. Disgwyl Jake, ond beth am yr hanner cyntaf? Rhaid mi cael cyfleoedd yn sydd, achos mae wedi bod yn brysur gyda chreuwyr fel Nathan Craig yn amlwg dros ben.
Do, mae wedi bod yn hanner rei cyffrwys os ti'n edrych ar y highlights yn fan hyn. Nifer o beli dda fewn i'r bocs gan y Flint. Os ti'n edrych ar amddiffynwr dde a chwith, Craig a Baines. Mae'n bob tro'n mynd i achosi broblemau i chdi ac unwaith mae'r bel yn dod fewn i'r bocs, mae hwnna'n beryg i unrhyw tîm. Dim ots pwy sydd yn y bocs, mae'n mynd i greu gyfleoedd. Yn un eistedd ar yr ochr fan hyn, ar un ochr o'r camera, chi'n gweld Nathan Craig. Mae fe jyst yn edrych am yr ongl, yr eiliad na. Mae fe jyst yn eisiau cael y bel ar ei droed chwith. Wel, yn union, gen fo droed chwith gret yn does, ac unwaith mae'n cael hanner llall, dyna beth i nod o. Roi'r bel yn y bocs, ac wedyn mae'r forwards yn gwybod bod o'n dod fewn, ac fedrwn nhw wneud rhediadau nhw ac gweithioeddi ar y bel. Os diolch yn dod fewn, wel, di'r forwards ddim yn hapus, ac felly dyna beth mae Nathan yn trio wneud. Malcolm wedi sôn am Nat Jarvis cyn y gêm fel chwaraewr i'w wylio. Un o'r trosglwyddiadau cyffroes yn yr haf, dechrau yrfa gyda Caerdydd. Mae wedi dod yn agos, ddim wedi cael llawer ohono fe, ond mae fe'n achosi problemau. Do, ac yr un gyfle gath o, mi gath o gyfle dda iawn yn do, ac mae'n neud yn uchel uwch ben y centre-back, ac yn curo'r peniad, ac yn anlwcus i beidio sgorio, really, ond dyma really di'r unig cyfle mae Barri wedi gael, ac felly mae'n siŵr bod Flint ydy'r tîm fwyaf hapus yn yr egwyl. Oedd ambell i gyfle, chi'n gweld McLagan weithiau yn ystyried mynd am yr ergyd acrobatau. Dwi'n quite i glanio eto i'r Barri. Malcolm wedi sôn am Jarvis cyn y gêm. Oedd e hefyd wedi sôn am capten y Flint. Folks, chwaraewr chi wedi sylwi arno, sydd wedi bod yn chwarae yn yr amddiffyn yng nghanol y cae yn yr ymosod dros y gemau diwethaf. Mae fe bobman. Do, nath o ddechrau'r season yn erbyn ni yn canol cae ac nath o wneud stint yn Kevin ac wwan heddiw mae'n dechrau fyny ffrynt ac felly mae jyst yn dangos capten, rwy'n profiadol, rwy'n mae Niall McGuinness yn rhoi bach o trust y fewn bod o'n gallu chwarae rhywle ac yn neud swydd dda ac da ni gweld y gyfle fan hyn yn dod gan efo ac peniad gwych o'r gornel unwaith eto pel i fewn gan Baines, peniad gan Fawkes ond am save gan Lewis chwarae teg. Mae yn wych, a mae Mike Lewis yn goalgeidwad. Mae fe'n gallu gwneud hyn, mae fe'n gallu gwneud camgymeriadau hefyd, a maen nhw wedi arwyddo goalgeidwad wythnos yma, bydd eisiau profi pwynt. Fydd, mae'n siŵr bod goalgeidwad newydd wedi dod fewn ac wedi rhoi chydig bach o pwysau iddo fo. Mae Gavin Chesterfield wedi rhoi yn y gol heddiw ac felly mae hwnna wedi rhoi bach o hwb iddo fo. Ac pam ti'n neud arbediad fel yna, mae hwnna'n mynd yn syth yn mynd i roi mwy o hwb iddo fo am yr ail hanner. Dewch chi weld un arall o gemer pnawn, mae Jake gyda ni fan hyn, oedd Philip Senior, Wayne, a gyda Radio Cymru'n gwneud derwyddon cefn, a nhw gartre yn erbyn Met Caerdydd pnawn ma. Derwyddon ddim di sgorio, ddim di cipio pwynt yn trwy gweud. Jamie Reid yn rhoi nhw ar y blaen, mae fe dal i fynd. Jamie Reid, campus am chwaraewr. Ond un oedd hi, Liam Warman, yn cael ei gol gyntaf. Ers ymuno Met Caerdydd, gol dda hefyd. Lot o bobl yn sôn am asgellwr bach ifanc yma, cyffroes, Liam Warman. Ond un felly ar y graig, rhwng derwyddon cefn a Met Caerdydd, di sgôr fan hyn. Ond dewch chi ni glywed mwy am glwb Flint. Maen nhw wedi bod yn uchelgeisiol dros ben yn y blynyddoedd diwethaf. Maen nhw wedi cyrraedd uwch Cyngor Cymru, a mae cadeirydd nhw gyda Nicky John. Wel, Daryl, fel cadeirydd y Flint, nathach chi fwynhau'r hanner cyntaf yna? Oedd yn go lew, ie. Digon o cyffroes, ond ydy o'n bosib i siarad yn y Saesneg. Mae'n ddrwg gen i, ond mae Cymraeg dipyn bach yn rydedig. Wrth gwrs i fod o. So everything but a goal in that first half there, but how are you enjoying life at the top flight now? It's different. The pace of everything off the field and on the field is different. You've got to work a lot harder at things, and yeah, we're happy so far. You've made some interesting developments on the pitch as well, haven't you, over the summer? Are you alluding to the players that we've brought? Yes, I am. Yes, yeah, we've got some great quality signings. We had quality anyway, but the addition of people like Nathan Craig has brought a huge boost to the squad. And I know that there's also some interesting potential developments being discussed off the pitch as well, isn't there? What can you tell us about that? Right. What I can tell you is, yes, we've been in discussion with FAW and their consultants and Conisky Nomads and their officials, and we're some way down the road to a potential ground share development here at the SST Stadium, where the Welsh FA have agreed in principle to a grant which we're hoping to match from other sources to allow a UEFA Category 2 a stadium which would allow age internationals to be played here for Wales and obviously for ourselves and Conisky Nomads.
Wow, well, we'll be keeping our eyes on that one for sure. Now, I know from a different source you have been promised some money this afternoon if you can get a particular phrase in, so go for it. Well, the phrase, of course, is pop de ping, and the pop de ping in the social club has broken today, which is a disaster. OK, well, we'll have to get that one sorted out. Scarbud, you told me, was Nick Parry's nickname when you were at school together. That's right. I'll leave that one there because we've got to go to the ads now. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Flint a'r Barri mewn cwpl o funudau. Croeso nôl ato ni. Lot mwy o bêl-droed byw i ddod. Mae'n bnawn hanesyddol fory. Y gêm fyw gyntaf o uwch gyngrei'r Merched Cymru. Caerdydd yn cwrdd ag Abertawe. 10:04 y cyfan yn dechrau o Stadiwm Lecwydd. Oedden ni cofiwch am sgorio 5:05 pnawn i llun ucha pwyntiau o'r penwythnos. Gledd o bêl-droed. O ran y dynion, Caerdydd ag Abertawe. Abertawe wedi ennill o Wickham o 2 gol i ddim heddi. Dyn nhw wedi ildio eto tymor yma. Caerdydd wedi colli gartre yn erbyn Reading o 2 gol i 1. Casnewydd wedi ennill o 2 gol i ddim yn erbyn Bolton. Ac wrth i ni fynd nôl at Malcolm Allen a Nick Barri. Y cwestiwn yw, pam sgerbwd Nick Barri?
Dim byd i wneud efo'r heis sy'n cuddio yn y gwpwr, Dylan Ebenezer. Na, do'n i'r ioed yn fachgen ifanc o gorffoleth trwm. Wedyn o'n i'n tueddu cael yng ngalw yn sgerbwd yn yr ysgol ac o'n i'n yr un ysgol a chadeirydd y clwb. Ei na, neis i ddweud gwir, Nick, dwi wedi galwch di lot gwaith, dwi'n siwr. Does na'r un gêm gyfartal di bod rhwng y ddau dîm yma. Ar hyn o bryd. Fel na ma hi. Syndod ydy mae gêm gyfartal ddi-sgôr ydy hi. O ystyried y gwaith ymosodol sydd wedi bod gan y ddau dîm. Fawcs. Green mewn. Chwaraewch ymlaen fydd dyfarnwr ac unwaith eto mae'r rhai deud. Mi oedd o fewn chydig lathenni i'r digwyddiad. Y claged a Nash yn erlyd yr i-bel. Gwaith da gan Nash. Ie, nath o dda i ddarllen y perig i weld yr hediad gan McLaughlin i lawr y sianel. Oedd o'n methu chwarae'r trap cam sefyll arno fo. Oedd i amser i'r hediad yn berffaith. Felly oedd o'n gorfod curo ras yn nath o. Baines. Lawr o asgell, oedd o ddim digon cywir. Capten. Pawb o gyda'n dda i bidio ildio cic fanna fe'r bel yn dod ar uchderau mawr yma. Jarvis yn mynd i gael ei gosbi fanna. Aidan Shannon di hwn gyda llaw. Blaenwr prysur cynt o'r dve newydd ym mis clybiau eraill ac bellach yn is-reolwr yma yn y Flint. Ac yn chwarae dan Tommy Morgan yn y trallwng hefyd ar ei amryfel deithiau ac y mae brofiad o'n sicr yn gymorth mawr i nawr McGuinness. Ia, Nail yn dweud fi bore yma, pan oedd o'n reolwr ar ryw, nath o gerdded allan ar ryw, oedd o'n dweud, o'n i methu mynd allan un ôl papur yn bore ia, heb i ryw i ofyn cwestiwn. Rwan, mae o'n fan hyn, mae o'n mwynhau hyn, mae o'n cael ymlacio fel y ffordd o fel reolwr, mae'n cael neud penderfyniadau neisio, a mae'n cael mynd o yma, mae'n medru mynd adra, a neb yn gofyn cwestiwn, ond fe wrth i fod yma. Hugh. Green. Howard oedd efo fo. Hugh di dal i redeg. Pwy ath ar draws. Unwaith eto, oedd Nash i glirio, ond Burrows oedd di mynd efo Hugh. Ac unwaith eto, mae rhywun yn holi. Faint da ni'n mynd i sôn am Evan Press yng nghanol y cae i'r Barri. Ac i raddau hefyd am y chwaraewyr eraill yng nghanol cae gan gynnwys Watford. Da ni ddim wedi naddo. Fe gaf i Chesterfield yn ymwybodol o hynny, a fydd o ella yn meddwl wneud rhyw newidiadau. Mae gyda fo un o ddau o chwaraewyr. Di dod i'r clwb ar y fain hefyd. Neu sy'n medru dod ar y creu argraff. Hwna'r llac braidd gan Craig, a pwy gasglodd oedd Evan Press. Ac chwaraewr tal. Symud yma i'r Barri o Gasnewydd yn chwarae o flaen y 4 cefn. Ia, mae'n sy'n ddistaw, ond fel arfer, da ni'n gweld o'n cael mwy o ddylanwad ar gêm, dydy o ddim di cael hynna heddiw. Mae'n gwneud i swydd i stopio Cadw Alistair, cael y bel a Smythe. Nawr te. Dwi'n meddwl bod gan Burrows reswm i... O, na'n byd. Ond na'n byd yn hodyn ag yna. Na. Mae'n mynd am y bel, mae'n cadw lygad â ni. Mae Hugh yn... Mae o'n twyllo'r dyma nhw di fach, mae'n gwybod efallai sy'n ddisgyn yma hyn wrth mynd am y bel. Rwy'n beth, hollol deg o dacl. Cotterell. Hwna'n gig fach dda na'r Tim McLaughlin. Oedd na gyntaf, mae o'n hawlio cornel. Mae o'n gwybod hynny, dylai bod ni'n dweud. Mae rhwng y ddau am ddiffer o'r canol, neb yn ei weld o. Mae o'n fatha frechtan. Yma'n hyn, edrych am yn canol nhw. Mae'n cael ei ben iddi. Ydy o'n ei ffordd lawr. A wedyn dyna pan mae'n penio dros y traws. Nac, ti'n gwybod, mae'n 6 lladd, a mae'n ganol o gol. Oes safon a fo, mae o'n gwybod.
penio na lawr a mae'n gol. Prif sgoriwr y Barri am bob un tymor ers iddyn nhw gael 'u dyrchafiad yn 2017. Ond nid drwy benio fel yma. Ond ti'n cael, efo McLagan, nid i'n weld o, efallai trwy gem Hollol. A mae o medru neud rhywbeth mewn fflach. A di o'n just disgwyl i foment yn y gem yma. Burrows, Baines, sawl gwaith ei ddweud, ni'n chwilio am Smaid, o'r Smaid di mynd ar yr hediad. Faint da ni yn mynd i siarad am y ddau amddiffynwr canol yma i Flint, Thornton a Nash. Os dyn nhw'n cymryd yn ganiataol bod nhw'n cadw McLagan yn ddistaw, well iddyn nhw canolbwyntio eto. Ie, os ti Thornton yn amlwg, fydd na ddigon i gnoi arno fo, mae hynny'n sicr. Wel, eitha, nid i chwaraewyr wrthi yma nasio drwyddyn nhw. Dyn a ddechrau. Ie, fi na ddechrau. A weithiau mae rhywun dyfaru gwneud. A na fo, Thornton just yn gwarchod y bel. Y Cottrell eto. Chwilio am ryw dric arall yn lle jyst i wrthio fo. Mae'n mynd i syrthio, mae'n mynd i gael cic. Fawr yn felus am yr gwrthgyferbyniad yna rhwng y ddau chwaraewr, ond mae gan y ddau dîm bartneriaeth. Wel, maen nhw'n gweddi gilydd y ddau yng nghanol y ddau amddiffyn yn dydyn. Mae nhw'n deud i ti bach am Thorntons, mae o rhyw soft-centered, ond mae o igon calad, dwi'n meddwl bod mae'n dod trwy'r tackles na. Y bel mewn at McLagan. Ie, amddiffyn da eto. A Nash oedd a bryd hynny. Ia, ni wrth y modd efo ffordd mae Nash yn darllen y gêm. Mae o'n darllen y perig mae o i'w dîm. Mae'n gweld rhediad McLagan yn di, ond mae o'n neud siŵr bod o'n gywir efo'r tackle. Dim lle i neud camgymeriad o fanna, yn mae Dick o'r swatching. Yr eildro yn y 7 munud o'r ail hanner, mae Malcolm i chi sôn am fel mae Nash wedi darllen y perig a wedyn yn gywir wrth ddelio efo'r perig. Uchel eto y golwr i gallu bach o smonach digon, mae'n debyg. Cottrell. Wel, dwi'n siŵr be oedd am drio wneud fanna i chrymanu hi mewn, dwi'n credu. Nath i'n troi na ddo. Nath i ddim troi o gwbl, nath o just taro trwy canol o bel, nath o efo ochr i droed. Sgynna fi'n problem efo hynny, ond mae rai efo grymanu, mae o'n just i'w basio. Ti'n gweld be mae'n trio wneud, ydy just troi o gwmpas. Mae'n dechrau i allan i'r postyn a disgwyl i grymanu mewn nad i ddim symud o'r llinell sydd. Bell. A eto, dwi'n mynd licio fod yn beirniadol chwarae mynd nawr. Mae Cottrell nath afal i ben sydd o'i wydo na ddim pwysau yno fo. Gath o amser i gael ei ergyd i fewn, mi dyla fo'n neud y well. Yr ail hanner yn ymdebygu i gychwyn yr hanner cyntaf. Y Barri yn cael y gorau o bethau, ond yn methu manteisio. Ydy'r Flint yn mynd i daro nôl fel nathon nhw yn yr hanner cyntaf. Howard, da, at Baines. Baines, heibio Green, rhy hawdd. Burrows, meddwl am ergydio penderfyniad basiad bachgen sy'n gallu. Craig, pened allan gan MacDonald. Mae o wedi bod yn arbennig i ganol amddiffyn y Barri. Mae wedi gorfod bod corn. There's some cwestiwn. Mae o... Ia'n brofiadol, ond mae safle gwarchod o. I lle bynnag pan mae'r bel dod i fewn i cwrs Cosby. Mor dda i weld. Bradley. Anodd i gael oddi ar y bel. Un prysur, un penderfynol, un cry. A mae'n dangos yr hinweddau'r hein i gyd. A mae'n cael y bel i fewn yn ardderchog. Nath o mor dda. Ond yna fo ddim lle i gael hwnna i fewn. A beth sy'n biti, oedd na neb yn agos i'r golwr nagwydd. Acos dwi'n yn credu bod chwaraewyr y Flint yn meddwl bod o'n gallu cael y bel na i mewn fel nath o. Mae'n chwarae nebyn amddiffynwr gora ar y chwith yn y gyngradd efallai yw chwarae i Cymru dydy. Ac ti'n meddwl i chdi dyn? Na, do ddim. A mae'n cael hanner llath a meddwl David Beckham. Ti'n cofio, oedd o'n cymryd bobl ar. Efo droed oedd o'n just crymanu'r bel mae rownd nhw, o'i gwmpas nhw. A nath Bradley i peth y fan wan. Cooper.
Yn gwahodd yr hediad gan Jarvis Craig yn cael ei benni ddi agwyddoch chi be, yn union fel y digwyddodd yn yr hanner cyntaf. Mae'r Flint yn dechrau setlo mewn i'r gêm. Smythe, digon ganddo fo. Cummings yn isgidiau pink. Rhediad penderfynol da ganddo fo. Fawcs yn y diwedd gymerodd hi. Howard yn chwilio am Smythe. Jarvis. Bach yn anlwcus i lithro. A mae un peth o sicr, mynd y ddau dîm yma sy'n ceisio ennill y gêm. Am ddeud hynny, Saigon hawdd fel welon ni i radda am hanner awr yn Hwlffordd wythnos dwytha, oedden nhw'n ofn colli mwy na isio ennill. Ond ti'n mynd gweld hynny efo'r Flint? O gwbl. Maen nhw'n mynd amdani. Ac rhaid chdi edrych ar y Barri, os dyn nhw'n mynd i gystadlu yn y pedwar uchan at y morin, mae'n rhaid nhw giro yn llefydd fel hyn. 9 chwaraewr mae'r Flint wedi arwyddo o'r rha yma. Nash yn ei hennill i Greenad Cockfil. Cockfil chydig bach amlycach yn yr ail hanner mae'n agodo yn yr hanner cyntaf. Mae Clagan isel cry sydd at y golwr. Wel, cynnig gora mae Clagan yn gath o'r peniad na munudan ôl dyle fod yn gwneud y well. A mae hon, bob dim gan y fo ei hun, just edrych teimlo i bar cwrt ôl yn amddiffynwr, wedyn i droi o, wedyn yn ergyd. Gadwodd y golwr Lewis i lygad ar y bel chwarae teg fanna gan bwysau gan yr eilydd Cadwaladr. Ac ai fi sy'n meddwl wneud, ydy gweld mwy o hiw yn yr ail hanner yma, Malcolm? Wel, yn sicr, fysa Gavin Chesterfield wedi bod y gair yn fod yn stafell newid yn ystod yr egwyl yn dweud fo, hei, dy gryfdar di ydi ymuno i lawr yr asgell chwyth a mae'n eigon o le. A cefnogi ganol cae ynddo, lle maen nhw wedi bod yn cholli hi. Ia, a beth sy'n digwydd, mae Clagan oedd yn dechrau ar y chwyth, mae o wan yn mynd sy'n mewn i'w ddyn, yn mynd am niffynwr efo fo, sy'n gadael lle i lawr y chwyth ma i Grisiw. Wharton yn ceisio honna dros Ben Craig. Cummings, mae wedi gwneud yn dda i gael honna mewn, mae Clagan, John digon tal i gyrraedd honna, a mae Baines yn cael dod â hi. Fyniad Howard. Lliw ar ei waro. A mae Howard wedi gwneud arferchog fan ar weitha. A mae'n curo Wharton. A mae'n canfod y bel allan at Craig. Ac o blaen Craig mae Smythe. Ac yn y canol mae Cadwaladr. Mae'n cyrraedd Smythe. A o ganfod Cadwaladr. Mae'n cyrraedd hi. Mae'n cadw'r bel yn fyw. William Howard. Green yn ei ffenio i allan. Nôl mewn gan Craig. Am bel gan Nathan Craig. Lawr y sianel yma i Smythe. Smythe yn just cadw ar dir y chwarae, wedyn y croes yn dod fewn, ond y pwysa neu'r nerth ella ar y bel na. Nawr te, dyna chi stori'r gêm yn ei chyfanrwydd. Y Flint mwy o feddiant na'r Barri. Ond sbiwch yn yr ail hanner fel arall mae hi. A dyna ddwedon ni yr amser yma yn yr hanner cyntaf hefyd. Oedd y Barri wedi dechrau'n gryfach, ond fe ddodd Flint nôl mewn i fi. A da chi'n teimlo falle bod hynny'n digwydd eto. Wel, sa chdi ddim yn deud neu gweld be da ni wylio bod y Flint wedi bod allan o'r uwch gyngrau yma dros 20 mlynedd. Mae'n ail ddodd nhw i prestatu tymor dwytha, gymaint o bwyntiau tro oedden nhw. Prestatu methu gael y trwydded wrth gwrs, a y Flint yn cymryd i siawns efo'r 2 law. Fel da ni, efo'r tystiolaeth yma, beth bynnag. Wel, fe sonies i, falle bod un chi'n cofio bod Chelsea ar ei hôl i mi arhosau am fenyn, mae'r bel gan Bradley. Mae Bradley'n benderfynol, mae'n gry. A mae'n gyfle yn y diwedd i Green i chlirio hi. Ie, mae stori a noson Chelsea'n gwella chydig bach, ond ar ei hôl i fi'n West Bromwich Albion, o 2 gol i ddim, 2 i 2 ydi bellach. Mae hwnna'n gret o gêm, oce, sgwyd i'n golio fan hyn, ond mae Flint yn trio chwarae trwy canol. So nhw'n lledu chwarae bob un o hyn, at Baines yn Nathan Craig i gael y peli fewn i'r Cwrs Cosby, sa'n yna'n gweithio fyd. Pêl dda eto. Ac amddiffyn call gan Cooper. No te,
Nos Fercher, mae yna gyfres lawn o gemau yn uwch gyngrau'r Cymru. Yn eu plith nhw, y gêm rhwng y Bala a'r Seintiau Newydd, a mae hwnna'n fyw ar y we ar Facebook a YouTube sgorio ac S4C clic dechrau am 7:45. A mae hynny'n golygu, oherwydd hynny gyd Nos Fercher, bod mwy o sgorio'n symud mlaen noson i nos Iau, a hynny yn cynnwys yr holl gemau a'r rhaglen honno am 10 o gloch y nos. Y bel gan Cotfel! Mae di gollwng hi! A mae Jarvis yn mynd amdani hi, ac oedd rhaid i Jarvis mynd amdani hi, a fe nath y golwr yn arbennig hefyd. Mae'n anlwcus i gael carden fel efo dwi'n meddwl. Mae o yn. Oherwydd mae Dampi yn ei gollwng i Nick. Dyna ydy'r broblem. Mae grefn naturiol Jarvis yn mynd i ddilyn i mewn. Cotfel, mae'n bownsio reit o flaen y golwr yn anodd i Dampi, ond mae o yn gwllwng i. Fedri Jarvis, gyda fo'n breaks, unwaith mae di ymroi i fewn i'r dacl, fedri ddo'n slofi, fedri ddo'n stopio, felly mae o'n mynd i wneud y cysylltiad efo Dampi yn y gol. Anlwcus am y gardi melyn, ond rai fo fynd amdani. A Cottrell yn dangos eto, fel o'n i'n awgrymu, mae o wedi dod yn fwy amlwg. Ac fe gafodd ei ergyd ar y targed, ond fe nath y golwr yn dda, ond mae o'n clefar, ac nath ni'n gweld o gwbl hanner gyntaf ffeindio pocedi. Mae o'n ffeindio pocedi bach i dderbyn y bel rwan, a mae o'n medru troi, a wedyn gwynebu'r gol. Fel nath o fanno, efo'r ergyd na i fewn. Wel, pan da chi'n sôn am gryfderau'r Barri, da chi'n sôn yn aml am Cottrell a Hugh, a mae'r ddau. Mae'r ddau fo hwnna Geco Smotyn, ac ydy mai, be yn y byd oedd ar feddwl yr amddiffynwr mawr. A waith i Thornton beidio a protestio. Oedd hon yn edrych i fi fel pladur drwy asgell. Ond ti'n gwybod pwy sy'n chwarae'n erbyn, McLachlan. Mae o'n mynd i redag y bel na, yn meddwl, yn da, sut i'n ôl i, gwadd y dacl, yn da, a be mae Thornton yn disgyn i fewn i'r twll. Mae o'n mynd, mae'n neidio, mae'n ymroi, a mae McLachlan yn just cyfymu pi bach a cael cyffyrddiad arall a mynd lawr. Mae Geco Smotyn trwy dyn. Ac fo sy'n mynd i gymryd y gigornel. 2 gol yn erbyn Caernarfon. Gol yn erbyn y Flint. Y gic yn gwbl gywir. Dyna faint mae'n ei olygu. Ac ie, dwi'n meddwl bod i'r reolwr o yn deud y cyfan efo'r ystym yna. Profiad. Dyna arweiniodd at y gic o'r Smotyn. Profiad arweiniodd at y gic berffaith. A mae'r ymwelwyr o'n y blaen. Ie, y gallu, y relfen clefar yma efo a cadw i ben yn cymryd y gic o'r Smotyn. Gofyn union lle oedd yn mynd i'r eiti. Just yr hediad bach arall na disgwyl Dampi i wneud i symudiad a just dewis y gornel. Wrth i fod, just yn mae'n gwybod dydy'r dîm o ddim wedi bod ar ei gorau oherwydd y ffordd mae y Flint wedi gorau. Da ni wedi canmol Thornton a Nash, gymaint heno. Ond sut nath o colli disgobliaeth i wneud hyn. Mae'n gwybod mae McLachlan sy'n chwarae'n erbyn. Mae'n gwybod mae McLachlan yn mynd i cyflymu i draed ipi bach i gyrraedd y bel na, a mae o'n dal yn mynd am y dacl i giro'r bel. Sgynny fo'n siawns. Just, mae rai fod ysgu ar y lefel yma o'r gwers yna. Ac oedd o'n dal i gwyno, ond siomedig efo'i hun mai wrth gwrs. A dyna pa mae o'n cwyno, mae o'n flin. Sut mae'r Flint yn mynd i ymateb. Mae'r math o gol allai dorri calon tîm sydd wedi chwarae mor dda. Watson di'r hif 15. Ac da ni wedi bod yn sôn dipyn am Aaron Wyn Jones i gêm gynta yn dyfarniad uwch gyngrau'r Cymru. Ac oedd o'n gwbl gywir a nath am oedi yn gwneud y penderfyniad ac yn bwysicach na dim yn y safle perffaith i weld y drosedd. Yn gynta o gymaint o'i blaen. Ie. 40 oed. Gradd mewn gwyddoniaeth chwaraean gyda fo. Athro ydi o, wrth i alwedigaeth. A fel ydy sti, fedrach chi ddim bod y feiniadol na cwyno pan mae'r dyfarnwr mewn 50 lladd o bob un digwyddiad, a mae wedi bod. Unwaith eto, arwydd o ddwystredigaeth, Nathan Craig, dim byd mwy na hynny.
Ac bydd Jarvis yn hollol hapus os di'n gallu temtio chwaraewyr i ildio ciciau mor had â hynny. Da ni wedi canmol am ddiffyn y Flint. Maen nhw wedi colli disgybleth chydig bach na'r te. Hugh. Ydy o'n gallu rhoi nhw mewn gystal ag amddiffynwyr y Flint. Oedd honna mewn ffôn ag oedd andros o gic dda. Golwr yn delio fe hi'n gywir. Ia, mae Dampi yn awdurdodol yn pwnio i ffwrdd. Felly ddod wneud i mwy, maen nhw'n deud. Mae Clag yn di troseddu yn mynd i mewn i Dampi. Ella nath o'i bach, ond dim digon i gael trosedd. Sbiwch, na chi darged, MacDonald, Cooper, 2 gawr. Teg atyn nhw'n mynd. Wel, ti'n edrych ar Flint rwan i be oedden nhw gyna, yn edrych ar ei gilydd i farcio rwan. Hei, rwan di'r amser pan ti'n ei wildio i beidio siglo. Wel, mae Dampi'n troi wynaf i ffwrdd o hon, dydy. Mae'n mynd amdani. Mae Jarvis yn ei chanol i. Ac unwaith eto, oni bai bod y dyfarnwr yn sefyll lle oedd o. Fas wedi gweld mai dwrn y golwr darodd honna, dyna na, dyna pan mae'n gic gorner arall. Ac unwaith eto, Burrows yn gyd yn gampus fo sy'n clirio. Mae'r amddiffynwyr mawr di aros i fyny, ond oedd Cooper yn cam sefyll. A mae o'n edrych yn dipyn mwy bodlon, ond oedd yr ymateb i'r gol yn dangos be oeddech chi'n dweud, Malcolm. Mae rhaid curo tîmau fel y Flint os da chi eisiau anelu am y tri ucha. Hyd yn oed mae'r gynnar a hyn yn y tymor. Ond mi fydd rheolwr y Flint yn siomedig. Maen nhw wedi cael eu cyfleuon nhw i fod ar y blaen. Hugh eto. Chwilio am y Clagan. Y ffordd oedd i ni, oedd hi'n just gamgymeriad amaturaidd gan yr amddiffynwyr canol sydd wedi chwarae mor dda. Y Clagan yn ei derbyn ni. A mae'r gol wedi greioni iddo fo. Yna chydig bach fwy o hyder yn ei gam o, da chi'n teimlo. Green sydd efo fo. Oedd Hugh i fyny'n doedd. Mae wedi cotfod fod yn ofalus. Y dyfarnwr yn teimlo bod oedd i mynd fewn braidd yn hwyr ar bens fanna. Burrows eto. Ac ers y gol, mae yna ryw rhythm yn chwarae yr ymwelwyr. Pres, Cotfel ar gydio eto. A na'r eildro yn yr ail hanner iddo fo ergydio'r tu allan i'r cwrt. Nath am hynny unwaith cyn yr egwyl. Na ddo, edrych ar ei gyffyrddiau cyntaf o. Mae'n mynd ar draws Burrows. Felly fedri Burrows i byd, ond di doni fo lawr os di o angen. Jyst chwarae clefar gan Cotfel i ffendio mwy o'r pocedi yma i gael y bel i mewn iddo wan. Harwood at Burrows, Burrows at Smythe. Smythe allan at Baines. Dyna'r tri oedden ni'n henwi eto ag eto cyn yr egwyl. Bale mynd fewn at Cadwaladr. Cwper oedd y cawr gafodd i ben i'r Bale. Clagan. Oedd hi'n cyffyrddiad yn ei gymryd o allan. Oedd hi wrth y ddau oedd ni wylio fo. A mae'r Bale gan Cummings. Ie, fes ydy... O, mae Wharton di canfod y lle, dydy. Oedd o'n chwilio unau am y Clagan neu Jarvis o bosib i disgyn hwng dwy stôl. Ie, Jarvis di wneud dirediad i'r posti gyntaf, mae Clagan ddim yn y posti bellach. Mae Clagan! Arbediad gwych eto. Dwi'n yn gwybod faint o John Dampi'n gwybod am hynny. A thi'n syth ato fo, ond mae rhaid i chi ddeud, mae o di arbed gol sicr. A mae'r Barri yn dod eto, y Bale gan Green. Wel, mae wedi cadw nhw'n y gêm, dyroi fel la. Mae Clagan bob dim, nath o gadw lygad ar y Bale, nath o cymryd ar y foli, dyla fod i'n neud na anyway. A mae Dampi just yn dod ar draws i gol, a mae o'n just lwcus bod y dyn yma diw daro fo, a dim y rhwyd
neu'r gorneli. Mae Crack yn ddigon da I daro'r gornel yma, ond bod ti'n foli, dwi'n dall yn union mewn mynd yn un, mae wedi canolbwyntio ar na'n neud siŵr bod y golwr yn gorfod gweithio, neu mae yn y gol. Na'n siŵr bod fi'n taro'r targed, ynddo. Ond, fe sonio chi Malcolm, mae o allan o'r gêm yn dydi. Chi'n anghofio amdano fo, ac yn sydyn. Fach. Mae da. Fach. Dyma hi eto. Mae'n gwneud bob dim bron yn berffaith heb sgorio dydy, canmol dan byd y gol, ond mae o'n gwybod mi dylai fod I sgorio. Barri, gwahanol tîm ar ôl gol na. O, ma nhw. Yna rhyw bwysau di codi wrth I sgwyddo nhw. Unwaith eto, Danby di gyd yn dda. Fi ddiddorol gwrando ar eich bwyntio'r gêm yn Aberystwyth yn erbyn Flint wrthos diwetha. Achos unwaith i'r Flint ildio gol. A ddi'n un yr un just cyn yr egwyl. Ac ar nhw waethygu wedyn yn dod. Do, yna rai hanner o Aberystwyth mond un tîm yn ni. Ac pan da chi'n ifanc ac yn rheoli, mae'n hawdd cael eich siomi. Mae'n siŵr. Ac mae o'n gwybod bod I dîm o wedi cael I cyfleu, wedi cael I munudau. Do tad, a maen nhw'n gwybod mae yna gyfa ar ôl yn y gêm, mae iddyn nhw 20 munud I fynd. Prin ydy'r gêm am gyfleon clir, de. Ond y Barri sydd wedi cael y gorau yn yr ail fanna. Te, a Nash yn wedi cael... Ai Nash oedd o neu ai Burrows oedd o? Ie, Burrows oedd o. A mae o wedi gweithio'n galed iawn. Ond... oedd hwnna'n gardau felen. Ia, mae'n jyst colli rheolaeth ydi a mynd dynnu gris o. Yna ddim mantais I pres wedyn. Ac os y mateb cyntaf I oedd gweld Nash yn dod sydd drwy'r chwaraewr, ond y tynnu nôl na gan Burrows, dyna aff yn hyd e. Ac unwaith eto, Cottrell. A mae Hugh yn dda hefyd, os ai angen o. Di Cottrell ddim yn tueddu seithi, ac di, oeddech chi sôn cyn, gatha un ymdrech fel hon, cyn yr egwyl, oeddech chi dweud, diolch yn mynd I seithi, mae'n tueddu'n rhoi nhw mewn yn dydi. Ydy tad, Sabo, I deg lladd yn agosach, Sabo yn trio fynd dros y wal ac I fewn i'r gol, ond mae'n rhywbeth am hynny, dwi'n oed weld o sgorio'r pellter yma, felly, na. Aneli a McDonald mae o, a mae hwnna heibio pawb. A dwi'n... Fel dwi'n edrych ar ni. Oce, mae hawdd deud wan, hindsight, mae'n gret o beth bydden nhw. Ond ti'n gwybod beth? Na, dydio ddim, na. Os yn neb yn deud hynny, Malcolm. Ond ti'n gwybod beth? Sa'n mwyn gwaith ac ergyd ar y gol yma. Na. Ond Nathan Craig mae honno. Fawcs oedd hwnnw, a da i'n fi sôn amdano fo agos gymaint yr ail hanner ma'n addo. A mae hynny wir y Burrows, Fawcs, Smythe, yn hytrach da i wedi bod yn sôn am Cottrell, ac am Evan Press, ac am Hugh. So os ys ein aros fel un, sa'ch chi wedi, wel, Press yn pwyso gormod ar I ddyn. Ond ti'n edrych yn sydyn, os bysa'r canlyniad yn aros fel un, sa'ch chi'n gorfod edrych ar perfformiad y Barri a ti wedi gweld agwedd arall o'i gêm. Maen nhw wedi grindio I fyny rwan yr un gol I ddim ma. Ie, bydd Peli ddim yn disgyn i'r Flint ar hyn o bryd. Fe sy'n wedi digwydd, maen nhw wedi newid y system yn yr ail hanner, mae lot mwy, mae Press di fod yn garlocau efo Green y capten. Mae'r ddau nhw di ista, yn lle yn hanner cyntaf, mod Press oedd yn ista o flaen yr amddiffyn. Howard yn brwyddo'n galed fanna. Ys be mae hynna wedi olygu wedyn wrth gwrs bod Cottrell cael mwy o le I ffeindio'r pocedio o'i flaen o. Oherwydd I Green, ni'n meddwl wedi mwy, mae Green di sefyll yn ôl fel capten wrth ymwyl Press. Ac asau at y chwarter awr ola. Un gol yn gwahanu'r ddau dîm. Baines.
Unwaith eto MacDonald. A Berchog unwaith eto gan Green. A maen nhw'n amddiffyn yn dair ar hyn o bryd. Jarvis. A mae popeth yn disgyn i gris coch ar hyn o bryd. Mae Clagan. Oedd Hugh di mynd o'i blaen o. Bagliad bach ar y sawdl gan Smythe. Eto mae Clagan yn just cyflymu neu arafu y tempo, ond mae o'n gadael y gael. Ti'n gwybod fe? Mae wedi bod lefel uwch ben yn yr ail hanner yma, a mae o'n gadael y cael. Oedd o'n gybrifo fan'na, nag oedd? O hon oedd y gol, yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir ar ôl cael ei dynnu lawr am y cic o'r sbotyn wrth gwrs. Hwna oedd y darn efo'r sgil. Hwna oedd y darn clefar, y ffordd nath o wadd y dacl i fewn gan Thornton i gael y cic o'r sbotyn a wedi cadw i ben. Ie. Dorn, da chi'n cael y dyddiau yma. Ac yr eilydd i Jemed Hudson. Ac un arall o chwaraewyr a dawodd Pen y Bont ar ôl y tymor diwethaf i ddod nôl i'r Barri. Ac oedd hynny yn siom yng nghlwb Pen y Bont, so mae o'n chwaraewyr talentog ac yn opsiwn da i gael ar y fainc. Nid dim ond y Giro d'Italia sydd ganddo ni nos Sadwrn nesaf. Mae sgorio'n fyw am 5 o'r gloch y gêm rhwng Met Caerdydd a Chanarfon. Ac ar ôl hynny am 8 o'r gloch, penwythnos agoriadol y Pro 14 a gêm fyw y clwb rygbi y dydd, Leinster yn erbyn y dreigiau. 2 gêm gampus yn fyw ar S4C nos Sadwrn. Os ydych chi'n sbio, da ni yn yr Eidal, da ni'n Nghymru, da ni'n yr Iwerddon, i gyd mewn un noson ar nos Sadwrn. Ac yn gadael mae Conor Howard, ac yn dod ymlaen mae Ben Burrows. A mae hwn i chwarae, mae di bo'n brysur mo. Mae di bo'n brysur a gweithgar, do, ond ti'n edrych beth mae di wneud. Faint o basio cywir, y bas ola na mae di wneud, dim llawer. Faint o grosiadau, 1.5 cyntaf. Faint o'r gydion ar y gol, dim un. Hynna'n eich di feddwl amdan rhywun sy'n chwarae yn y rôl rhyw 10, be maen nhw'n wneud i'r ffeithio'r gêm. Fel mae Cotwell yn gwneud yn yr ail hanner. Dyna fe wneud. Ie, dwi dall. Wel, mae yna ddigon o dirio mynd i fod yng nghanol cae nawr gan y Flint. Mae yna Burrows arall i ymuno ar Burrows sy'n gwisgo yr hif 6. Allan o ddearu gol allan o'r ornes yma. Tra mae'n un gol. Fydd y Barri dal i fod reit nervous amdan y sgôr. Felly, mae yna anna'r cyfla. Dwi'n siŵr mae yna cyfla ar ôl yn y gêm. Mae rhaid nhw feddwl fel yna fydd na yw. Mae Guinness yn bendant yn. Mae'n siŵr annog y chwaraewyr. Green. Oedd hi'n bwysig iawn bod Nash yn ennill y frwydr honna yn doedd am i nath o. A mae yna goesau blinedig. Oes, o'n i am ddweud un beth. Ymysg rei o chwaraewyr y tîm cartref. Ac mae'n werth cofio, nathon nhw ddim ennill i cyngrau'r y tymor diwethaf na i gael dyrchafiad hynny. Oedden nhw y bellter y tu ôl i Prestatyn y tymor diwethaf. Ac mae'r lefel yn uwch yn dydi. Ond ydy, mae wedi dod â 9 chwaraewr i mewn sydd efo digon o brofiad yn uwch. Felly mae yna newidiadau i gryfau di bod. A ddim isio colli'r ysbryd na, felly mae yna 4-5 dal efo yn y garfan o chwaraewyr tymor dwytha. Felly mae'r calon y tîm. Na ni weld y dyfarnwr jyst cael cael bocsydyn efo West Baines yn fan hyn. West Baines yn cytuno efo fo. Ond mae nhw wedi, a na ddweud un peth amdani nhw, mae nhw'n mynd i wneud siŵr bod nhw'n creu argraff ar y gyngred wrth chwarae gêm i hynna'n bob wythnos. Nhw ddim yn mynd i fod ofn golli. Does gwrs yn byd i golli fe dda. Nawr mae gen i sydd fi, da ni'n mynd allan i drio giro bob gêm.
Green di bod yn amlycach yng nghanol cae yr ail hanner fe hefyd. Nawr te, Nathan Craig, chwilio am Cadwaladr. Da gan Cadwaladr, wyliodd o hon ar holl ffordd. Baines ardderchog i gael y bel i mewn i'r cwrt Cosby. A mae Brackley yna! Ac mae Cadwaladr di methu'r cyfle. Oedd na'r bediad. Mae'r rhaid canmol y golwr, ond o raid fo sgorio. A dyna'r cyfle Malcolm Allen. Oeddech chi'n deud fydde'n dod i'r Flint. Mae pwysau'n dal yno. A maen nhw'n mynd i deimlo bod rhaid nhw sgorio nawr. A bel gan Craig. Mae'n dyn yn dan i draed o, mae'n brwydro i chael i mewn i le mae'n brifo, ond mae'r Barri yn mynd i gael clirio. O rhaid nhw sgorio Malcolm Allen. Wel, ti'n edrych ar Bradley fan hyn. Unwaith mae'n cael y bel i mewn i'w draed, ti'n meddwl, oce, beth sy'n wedi ddigwydd, mae'n di trio troi ddyn bendant ar mae gefno, mae'n di teimlo'r amddiffynwr, mae'n troio ac ar i droed chwith, mae'n pasio fod i gornol. Na! Mae llaw mawr Mike Lewis i symud llawr a wneud yr arbediad. Campus gan Mike wedi wneud 2 arbediad yn y gêm yma sydd wedi cadw un llecha lan ar y munud. Edrych am faint o sydyn mae o lawr. Edrych am, mae o'n ymestyn i gorff, mae'n cymryd y 2 gam bach sydyn na. Edrych am 1, 2, a mae o'n cyrraedd. So mae'n cymryd 1 a gorfad at yw'n un arbediad, so mae'n di cyrraedd. Mae'n cymryd 2 gam, mae'n di wneud yr arbediad. Gwych gan Mike Lewis i gadw i dîm ar y blaen. Ar 2 ddyn, fyddech chi wedi dymuno i gael i gymryd y gic. Wel, oedd troed un bron iawn yn sathru ar droed y llall. Burrows un eilydd. Nash. Bradley. Bradley ni cholli Smythe i mewn. Y Burrows arall. At y llall. Hwna'n groesiad sydyn, cywir, campus, chydig bach gormod arni hi. Jake Phillips, da chi'n gweld Flint yn dod nôl i'r gema, neu nhw wedi gadael iddi hwyr? Mae yna bob tro chance. Ti'n mynd mewn i'r 10 ola wan, fel ti wedi bod yn sôn. Mae nhw'n mynd amdano hi, gen nhw ddim byd i golli. Mae nhw wedi cael digon o gyfleoedd trwy'r gêm, ond fel da ni wedi gweld, Barri wedi gymryd i gyfle nhw ac ar hyn o bryd ar y flaen, ac fydden nhw'n hapus iawn os mae'r canlyniad yn aros yr un fath. Ond dwi'n disgwyl mwy gan y Flint yn y 10 munud olaf. Campus, diolch Jake, yep. Ac Kyle Smith, dwi'n credu y dawodd y cae. Ac mae Matthew Russell, chwaraewr profiadol iawn, wedi dod mlaen. Falle, os na goesau yn blino, mae o'r math o ddyn caled penderfynol da chi angen i atgyfnerthu pethau yng nghanol y cae. Saith munud. Hugh. Mae'r 2 dîm yn geid yn arbennig o dda i gael y peli mewn o'r corneli na. Cottrell oedd o bryd hynny. Taslak. Wel, mae rhaid i y Flint chwilio am ail wynt yma hyn a torchi llewis da a meddwl, come on, mae yna un cyfle arall. Mae'r gêm yn jyst mynd yn bellach ac yn bellach i ffwrdd o'n nhw. Mae'n dair, ond mae amser yn bryn. A mae un tîm yn ceisio glynu at i Mantes. A mae'r llall yn ceisio crafu rhywbeth allan o'r gêm yma. Lewis eto. Nash. Baines. Burrows. Craig yn ôl at Thornton.
ydych chi yn rhyw deimlo. Mae'r un camgymeriad na gan yr amddiffynwr mawr yng nghanol amddiffyn y Flint gan Thornton sy'n mynd i gostio'n rhyd iddyn nhw. Oedd o'n flerwch pur am y hwn ym mhen arall y cae yn gwneud y gwahaniaeth hefyd. Ti'n o fe, am gymaint o bethau sydd wedi cael ei siarad amdano fo wythnos yma efo newidiadau, cyrff newydd, gogeidwad newydd, dau o'n nhw yn dod i'r Barri. Mae'n ei pwysau arno fo. Faint o ffydd nath Gavin Chesterfield wneud cyn y gêm yma i ddewis o i'r tîm cyntaf. Ac mae'r tafliad yna yn mynd i'r ymwelwyr, a hynny oherwydd mor benderfynol oedden nhw. Maen nhw'n brwydro am bopeth nawr. Go brin bod hwn di meddwl y byddai'n frwydr mor galed yma mae di bod. Na, oedd un peth am da ni'n gwybod yma yn y gogledd, fedrach chi ddim cymryd dim byd i gael ei tawl yn y Flint. Mae'n lle streetwise os ti'n licio pan ti'n dod yma. Mae rai chdi fod yn barod amdani. O! Wel, oedd angen castell ar Edward y cynta i gadw trefn ar bobl y Flint ar ardal yma. Mae'n draddodiad o fod yn ymladdgar, dyn nhw'n cymryd dim nonsens. Maen nhw'n brwydro i ennill, ond mae tŵr y Barri ar hyn o bryd yn sefyll yn gadar Cooper. Mae hwnna disgyn i Cottrell. Mae rhaid i hon fynd fynd i'r cae. Dyfarnwr dechrau blino, Nick, mae ugain llath o'r wrth y digwyddiad yna. Oes safach chi bagra. Ac Jordan Cottrell sy'n gadael y cae, a mi fydd ni yn cyfeirio at y fo fel un o'r prif resymau ddoswelliant y Barri yn yr ail hanner. Ochr tactegol, Gavin Chesterfield, hanner amser, yn deud wrtha Green, eistedd un ôl efo pres, gadael i wedyn Cottrell ffendio'r tylla, pocedi, gael fo beth isio y corridor yma, in between the lines yma, maen nhw'n deud dyddi yma. O, tu ôl i'r canol cae ac o flaen yn ymwysodwyr, mae Cottrell di wneud hynna. Yn dda iawn yn yr ail hanner yma. Barri yn edrych yn gyfforddus. Ac mae yna frys ym mhob ystym. John Danby, mae'n gwybod mae angen i'r begl i symud fyny'r cae. Ac i fyny mae'n mynd. Fawcs. Mae'r gic yn cael ei rhoi i'r Flint. A frys ar bob dim maen nhw eisiau gwneud rwan. Rhedag all yr amser. Ydw ni bell i Nathan. Ac wrth gwrs mae'r amddiffynwyr mawr yn symud fyny'r cae. Wes Baines yn sefyll arni. Mae yna Lethen yn y cae yma, cofia, sy'n arfantais i'r Flint yn yr ail hanner yma. Ac i gyfeiriad y llether mae hon yn mynd gan Baines. Mae Fawcs yn mynd amdani, mae Lewis yn gwneud digon. Ac cam sefyll dim ffosedd o fanna. Ac Malcolm Allen yng nghanol yr holl frwyddo, pwy di seren y gêm. Gymaint o pobl wedi bod yn feirniadol, a fi'n un o'n nhw dros y blynyddoedd am y dyn yma, o mae yn hollol heiddi cael y seren y gêm ganddo fi am ddau arbediad campus i gadw'r Barri ar y blaen, a mae'n edrych i gael y 3 pwynt iddyn nhw. Felly chwarae teg, da iawn Mike Lewis. Nawr te, mae ganddo fo ddau funud o amser ychwanegol o bosib. Mae'r bel yn disgyn. O, nawr te, i Bradley, di hwnna ddim yn gigo'r smotyn. A Jamet Hudson o fo. Ac nath am protestio i fod yn deg. Baines. Bradley. Mae o'n edrych reit fywiog yn y gêm. Bradley. Mae wedi gweithio galed. O, tad. Mae o wedi bod mor fywiog. Dwi'n meddwl neith o adael i farc ar yr uwch gymryd yma. Na,
cynnig I hun, mae'n cael dewr I gymryd y bel I fewn, mae'n cymryd pobl ar, mae'n trio wneud beth ddigwydd, ddim disgwyl iddyn nhw ddigwydd. Yep. Llon llaw. 2 munud o amser ychwanegol. Dyna sy'n gan y Flint I grafu rhywbeth allan o'r gêm yma. A mae hynny'n help. Ia, fydden nhw ddim yn poeni rhaid y tafliad y bell I fewn I hanner y Flint I wastraff I beth mwy amser. Bach gormod a bwysau ar honna. Ac Lewis yn defnyddio'i brofiad. A mae'r fath yna o bel yn mynd I fod yn rhwystredig I reolwr y Flint. Mae cyfleon mor brin ag amser. A rhaid i'r pasio fod yn well na hynny. Wel, mae'r gêm yma yn reid y Barri gyfartal ar pwyntiau os di'n aros fel un dydi a y Flint. Y Flint di cyrraedd 2 atyn o 2. Ac y Barri yr un peth. Craig yn chwilio am Fawcs ac yn gallu clywed llwystredigaeth Fawcs fan nath o fethu cyrraedd y bel. Ond mae'n hollol dair a mae rhaid cofio y gêm nath y Barri I cholli oedd yn erbyn y Seintiau Newydd a hynny ar ôl yr ysbaid hir o sawl wythnos ar ôl y gêm yn Ewrop. Wedyn da chi'n teimlo bod peiriant y Barri'n dechrau cynnesu ac yn yr ail hanner da I wedi gweld I cryfder nhw. Mae'n wedi dangos agwedd arall o ennill gemau ni heno dwi'n meddwl ac wneud hynna neu byd o les yn ystafell newid na bod nhw'n medru greindio canlyniadau allan fel hyn. Dim crosser ar Bradley. Mae bel gan Hugh. Mae chwaraewyr Flint yn gandryll. Mae Hugh am fanteisio. Mae rediad ardderchog yna fo. A maen nhw'n honni bod Bradley wedi cael ei dynnu nôl yn fanna. Ac o bosib bod y dyfarnwr wedi methu honna. Wel, ti'n misio y dyn yma wedi tynnu llun yn y gar ar eiliad ola'r gêm. Lle mae'na gemau mor anodd yn dod o'i blaenau nhw yn yr wthnosau nesaf yma I y Flint. Dim bris o gwbl ar ymwelwyr gemau nesaf y Flint. Cynarfon, wedyn y Seintiau Newydd, wedyn y Bala. Nid y rhestr ore o'r Flynebwyr, ond ar ôl deud hynny, maen nhw wedi dal I tir Malcolm yn y gêm yma. Maen nhw wedi rhoi gêm go iawn i'r Barri. Do, ac wedi dwi'n cadw penna a ysgwyddau fyny pan mae'n cerdded mae heno, oherwydd maen nhw wedi rhoi gêm, jyst methu cymryd y cyfleon pan o'n gyda nhw siar y gêm. Mewn gêm llawn o ddigwyddiadau, un gic o'r smotyn oedd I hangen. Fe sgoriwyd honno gan y gŵr yma. Mae Clagan yn ei sgorio hi arbediadau campus gan ei golwr o yn cadw y Flint allan ohoni a mae'r ymwelwyr yn gadael Gogledd Cymru ar y daith nôl i'r de wedi buddigoliaeth o 1 gol I ddim. Diolch yn fawr iawn I Nick a Malcolm. Fel na mae wedi mynd hyd yn hyn penwythnos yma, felly goliau'n bryn heblaw am gêm y Bala. Maen nhw wedi mwynhau hunain a gol I ddim fan hyn yn hen ddigon i'r Barri. Nennill yn ebyn Cynarfon hefyd, penwythnos diwetha, 2 fuddugoliaeth yn ôl yn wedi gwneud byd o les iddyn nhw. A chi'n gwybod be, mae'r trych yna'n edrych yn gyfarwydd dros ben. Tafwch ceic honna i'r pair hefyd, y pwywyr. A'i fel na fyddi. Byddan nhw'n gobeithio mae dim fel na fyddi. Tu ar gwaelod. Wrth gwrs, Jake Phillips sy'n cadw cwmni fi. Wrth I ni aros am gyfweliad, felly bod Gavin Chesterfield yn dod draw. Fi'n credu bod ni'n gallu cael ymateb gyda rheolwr y Barri, Nicky John, sy'n gyda Gavin Chesterfield. Oh, Gav, you'll be relieved with the result there, but how do you sum up the performance this evening? Bitty. I thought first half Flint were probably the better side, if I'm being honest. Mike's pulled off a couple of good saves to keep us in the game, if you like, and we've had a couple of good moments where we should be doing better, but unfortunately we didn't. But then second half, I thought that we showed that a different side to us, and I think we were worthy to get the win in the end. Do you think we saw a different side to your game tonight in the way that you were made to just grind out that result? I think the word you've used, grind, is important.
and I think it's very fitting because second half, you know, it was bitty. It didn't have lots of quality in the game, but there's many ways to play football, and thankfully, you know, we kept a clean sheet away from home. This is a difficult place to come, and I think other people will find it difficult as well. Well, obviously, it's been a while since these two sides have faced each other. As the new boys, are you surprised at what Flint brought to the table? No, God, no. You know, I know the coaches. They've come through the Welsh system, so I know they're well educated, and I know that they'll get their teams organised. And you know, you've got a team full of lads there. They've got points to prove, and you know, stepping up, for example, but also looking at some of the experience they brought in as well. So I'm really happy to get 3 points here. You did briefly mention Mike Lewis as well. A couple of crucial saves from him. Yeah, he done really well. You know, I think that he played off some really good saves there today, and you know, I think that we need to be a little bit more clinical at the far end. But Mike's done his job for us. That's what he's there to do. That's what he's got the gloves on for. And you know, Kane then has just shown that little bit of quality that's made a difference in today's game. Diolch Gaf, siwr nesaf atra. Thank you. Diolch. Mike Lewis yn arwr un ochr a'r gol o'r smotyn yn bwysig dros ben, Jake. Oedd hi'n gêm agos, oedd yna'n mynd i fod yn amlwg, oedd dim llawer yn ddi, a dyma'r eiliad sydd wedi sicrhau'r fuddugoliaeth i'r Barri. Mae Clagan yn brysur trwy'r nos. Yndi, mae bob tro'n creu broblemau i'r amddiffyn. Ac fel dyn ni'n gweld yn fan hyn, mae'n codi fyny i'r pêl rhydd ac mae'n mynd ymlaen tuag at y bocs. Ac unwaith mae fewn y bocs, mae'n anodd iawn i daclo, mae'n defnyddio ei gorffen iawn. A fel dyn ni wedi gweld yn fanna, mae'n stepio ar draws yr amddiffyn ac wneud iddo fo wneud tacl sydd yn tacl fler, really, ac yn y diwedd mae'n costio nhw'r gêm. A fel mae llawer wedi sôn, mae buddugoliaethau fel hyn, gêm anodd, mae'n chi'n gwneud byd o waniaeth i'r Barri. Ni wedi bod yn sôn gymaint am y problemau gysyn nhw dachr tymor yn Ewrop, ond yn sydyn, beth yn edrych tipyn gwell. Ydy, yn hollol, a fel nath Gavin deud yn ei gyfweliad yn fanna bod o'n gwybod be oedd o'n mynd i fod o flaen o heno. Mae'n gwybod bod o'n mynd i fod yn gêm anodd efo tîm fel Flint ac wedi organisio'n dda gan Mael McGuinness ac heina. Ond mae o'n hapus iawn, mae wedi cael 3 phwynt ac diolch ots sut maen nhw'n gael y 3 phwynt, fydd nhw'n hapus iawn ar y siwrnau adre. Mae'n rhaid i sôn am Mike Lewis, ser yn y gêm, gath e dipyn o gêm. A dan bwysau hefyd, mae'n di roedd o golgeidwad newydd wythnos yma. Do, fel nath ni sôn am hanner amser, gen efo bwynt i brofi wan, ac dwi'n meddwl bod wedi'i gwneud hwn heno. Mae wedi cael 2 neu 3 arbed da iawn, ac yn y diwedd Llechan Lan sydd yn rhoi sians i'r tîm ennill y gêm, ac dyna beth sydd wedi digwydd yma heno. Ie, dyna ni, Mike Lewis wedi cael tipyn o noson, y Barri wedi mwynhau taith hir, mae'n daith hyfryd gatre iddyn nhw. Jake, diolch yn fawr iawn am y cwmni, sydd wedi gweld Hollywood yn Wrexham, cofio fi atyn nhw, bydd i draw i gyrdd nhw cyn fwy hir gobeithio. Byddwn ni nôl fory, y gêm fyw gyntaf erioed o uwch gyngrau'r Merched Cymru, mae'n fyw ar S4C Caerdydd yn erbyn Abertawe. Newyddion S4C sy'n dilyn ar S4C nesa, a newyddion o fan hyn yw bod y Barri wedi cipio'r fuddugoliaeth. Welwn i chi fory, hwyl fawr i chi, tara.